Ay Halil Bey, böyle bir anda apar topar geldim ama kusuruma bakmadınız değil mi? Yok canım, estağfurullah, olur mu öyle şey? O kadar kelepir avantajlı bir arazi buldum ki Keçiborlu'da. Bunu acilen Halil Bey'e göstermem lazım diye düşündüm. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Benim ofisimin kirası konusunda bana o kadar çok yardımcı oldunuz ki... benim bunun karşılığını bir şekilde ödemem lazımdı. Oğlum canım, estağfurullah, ne yaptım ki? Bunlar fotoğrafları arazinin. Ben biliyorum burayı. Evet. Bakın şurası olduğu gibi imara açık. Şurası da suya çok yakın. Öyle mi? Isparta'da suya yakın, çok ilginç, evet. Belediye elektriğini bağlantıp bağlayacak. Fundacığım merhaba. Hoş geldiniz Canan Hanım. Hoş bulduk. Halil içeride mi? Evet, yalnız bir misafiri var içeride. Öyle mi? Kimmiş acaba? Ben sizin yerinizde olsaydım bu fırsatı kaçırmazdım. Fırsat diyorsunuz, kaçırma diyorsunuz. Çok güzel, çok güzel. Valla hemen küçük bir kapora verebilirsek eğer... oranın hemen yanında bir badem bahçesi var. Bence orayı da çok ucuza kapatırız. Hem belki oraya bir ev yaparsınız. Kafa dinlemelik. Yalnız kalmak için. Oo Pınar Hanım. Bu ne güzel sürpriz. Merhabalar Canan Hanım. Ben de avantajlı bir arazi hakkında Halil Bey'e sunum yapmaya gelmiştim. Piyasalara hızlı bir giriş yapayım dediniz yani. Ha? Benim işim bitti zaten. Halil Bey siz bir düşünürsünüz. Haberleşiriz biz. Tabii tabii, sıkıntı yok. Canan Hanım. Hafta içi ben de bir sizin ofisinize uğramak istiyorum. Belki bana da bir sunum yaparsınız. Tabii, tabii beklerim mutlaka. İyi günler. Aha. İyi günler, iyi günler. Halil'cim, yakın zamanda baş başa kahvede içmişsiniz. Hayırlı olsun diyelim mi? Kendine yeni bir gülümser mi buldun? Hiçbir kadın gülümserin yerinde tutamaz Canan. Sen gelmeseydin ben de seni arayacaktım bir konuşalım diye. Halletmemiz gereken mühim bir mesele var.